seo an chéad bhliain is dóthaí gur tháinig an líon seo scoláirí isteach am líana haon aonhaine dhéag scoláirí is síntach a líon é sin chuine an seo I bobbal beag ar Ilan scoit amach. Is mise colin caithnas as baile ormama. Is mise mília ní láthirta agus is as an baile hiarma. Is mise fioch nó coin agus is as ball an sépáma. Ceapam ó bunaíoch an scoil go bad an bliana smú ar gur tháinig éana seach am líana haon. I gcumpar le northa is den bhána bhíant. Is cearú cuid gon scoiliad, so insin sin is scéal hain is figur súntasach é agus chuide siad agus tíir siad beocht timppel go timppelacht na scoile. Is mise roisíní áirita agus is as baile an ormama. Is mise seán ó Cornelis as bail an lágan mé. Is mise lásin O'Donnell is as Inis Oírr baile hir. Ní a gachtú sé a bunú van scoil go hefigiúil ceapam go raibh tréimh an na roisí aanta an rinéadachas revision, bud is ní a gachtú sé a brunú an ihar rolla agus tá sí an ó hen, agus is iontach í a bheith a bobbal go háiríar Ilan tá iarmhan scoil ag teastal le hí an síl an Ilan a chuomhnú agus a chosint agus a chinú go mbeidh pobl agus déan rán. Is mise cíirne chonéile agus is as baile an orma mé. Is mise bhana nó Cornelia is as an baile hiarma. Is mise Siobhaní Ghobnait agus is as baile an lágan mé. Ar nús gachhaid is dóthaí tá muid a ggéire a gcónaí bheith chuir na rana céanna ar fáil go na scoláirí ar an Ilan. Rud a bhín stúlchannach ag ámanta mar ní aithnín na rion éadachas rudaí aftar ar ihreacha. So tá líon íseal scoláirí sa scoilein im líana tá cearcha scoláir le tá muid agsúil a bheith gon blian. Agus I ríist is dóthaí I ggéireann na deisna céanna éadachas chuir ar fáil agus gan nachtúir an mórthír. Mise méine chonéile is as baile an sépáma. Is mise Charlie McGrath as baile an ormama.